Kung tunog la tana ang pre-trial brief, what more can we expect during the trial proper? No? Tama nga po yung nakalagay, no, na it's just mere denials at ang basis Both parties reserve the right to submit further evidence as necessary. Pero supposedly, nilatag na po yan lahat during the pre-trial briefs and the pre-trial conference. Wala tayong nakitang ganon.